Jadi ito lae, dison hami ro do hulahulamuna saluhutna. Sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Uli las ma rohamuna. Dohot do hami marlas ni roha, mulai sian na manogot ni ari sahat tu apala di tingki on, mardalan do dohot denggan. Martinangi do Tuhanta i sude di tangiangta, ndang adong na hurang. Sude do singkop dibaen Tuhan i, hamu pe na marhulahula boru, rap marsipaolooloan do hamu di na mangulahon i ma adat sihabatakonta. Jadi dison ito, molo tung pe na ahu na gabe mangkatahon, naung sude ma hami mangkatahon lae ito da. So tung gabe mangkurangi holongmu tu hami hulahulamuna. Jadi ito, tung mansai las situtu do rohanami, dung sahat tu hami tutu boaboamuna, di na laho marhasohotan ma tutu berenami, i ma tu berenami Silitonga. Tung mansai las do rohanami. Jadi ito, alani do pasahatonnami tu hamuna. Di na marsogot haduan pe, di na marhehe muli pe hamuna sian tano parserahan on tu bona pasogit, tangiangnami sian hulahulamuna. Tongtong ma hamu diramoti Tuhan di pardalanan sahat tu bona pasogit, jumpang sude do angka keluarga di bagasan hahipason nang las ni roha. Jadi tongtong do dohononnami tu itonami songon hata ni situatua, andor halungka ma ninna tutu togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Penggeng sarumatua ma laenami dohot ibotonami, sahat tu na marompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi dison tutu tu berenami na dua. Ndang pola ganjang dohononnami bere. Nunga dibereng hamu songon dia sangapmuna dibaen sude natuatua di ulaonmuna di apala sadari on. Ingot hamu ma i, gabe i ma baen hamu bohalmuna di na mambentuk rumah tangga na baru. Dohononnami do sian hami tulangmuna saluhutna, i ma na adong di udurannami on, na marrumah tangga on ndang adong na tamat bere da. I do pangidoannami tu hamu, buang rasa ego. Ingkon rap tu dolok tu toruan do hamu na dua, na gabe rumah tangga sitiruon ma hamuna di na humaliang tarlumobi nang di jolo ni Tuhan. Jadi molo adong sogot haduan tingkimuna, ro hamu tu bagasta. Adong do hami tulangmuna dua di Pulo Batam on, sada ma i di Piayu, ahu ma di Batu Aji. Jadi sarupa do hami, tung pe na gabe molo disungkunhon simatuamu, hami memang bapa na marhahamaranggi, kandung. Nah, jadi ndang adong marimbar i amang hela da, bere da, amang hela. Jadi i ma pangidoannami tu hamu, tu na dua berenami, bentuk hamu ma rumah tanggamu na uli na denggan, gabe sitiruon da bere da. Takut akan Tuhan. Jadi dison pasahatonnami ma tutu songon parbue ni holongnami tu hamu na berenami, songon ulos na ganjang, ulos na tonggo, ulos torop rambu. Ganjang ma tutu begeonnami barita las ni roha tu joloan ni ari on sian hamu berenami. Asa tung tamba ma tutu di hamuna angka pasupasu. Tonggo ma tutu pamatangmuna di na mangalugahon rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Asa tung gabe las situtu ma roha ni natuatuamuna marnida rumah tanggamuna. Emma tutu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Sai tubu ma di hamu anak na boru na riris, tung boru pe nang torop. Emma tutu. Sahat-sahat di solu ma sahat di bontean, sahat ma tu Tigaras. Tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi ison nang pasahaton na, oh. Pasahat hami ma, adong inang pasahaton ni tulang tu hamu na bere, dipasahat hami ma tu abang nang. Jadi di berengku, berenami Yuni, selamat berbahagia ma berengku. Suang songon i nang berenami Silitonga. Bangga do hami bere, dohot mambereng bapakmu dohot omakmu da. Pasikolahon do hamu sude angka berenami, sai anggiat ma tutu tor tumibu dapot parkarejoan angka berenami, si Aldi, suang songon i nang ibotongku dohot laengku, semangat ito, semangat laengku. Pasikolahon angka ibebere nami na tolu nai. Jadi dison, Yun, pasahaton nami ma ulos sian hami tulangmu. Kayak dibilang tulang tadi, dua tulang di Batam ini, satu ibotom, anakku, hami ma di Siantar. Ini tulangmu, ya. Jadi las ma roham, dos pe na boha ulos nami, ala unang bereng sian rupana, alai bereng ma hami ni angka tulangmu na pasahathon ulos di botari on. Sai anggap ma tutu, Tuhanta ma tutu na mangaramoti hita sude. Sai tongtong ma ho hatop bere nami i lilian dormuna. Sai las roha ni bapakmu dohot omakmuna na. Mauliate ma. Selamat berbahagia ya, Nang. Kami bangga dengan kalian. Baik-baik. Mama sama bapak berusaha menyekolahkan kalian. Kami sangat bangga. Terus terang aja ya. Bangga kami melihat bapak sama mama. Kau orangnya baik. Semogalah sesudah berkeluarga lebih baik dari itu lagi. Ndang hubege hami asing ho mangkatai, asing pangalahom, tidak, tidak pernah. Jadi lebih baik dari situ ya, Nang, setelah berkeluarga. Biar bangga kami mendengar beritanya, dan mama sama bapak pun dengan senang hati melepaskanmu ya, Nang. Cuma kau perempuan satu-satunya, ya. Demikian juga bere kami yang dua lagi, yang tiga lagi. Bangga do hami, ipasikola bapa do oma i. Cap jempol. Jelas deh, cap jempol. Dan kalian pula baik-baik, ya, sekolah. Tidak ada pala yang diurus-urus, harus gini, harus gini. Jadi kalian baik. Jadi kami sangat bangga tulangmu dan tante, semua nantulang di sini, sama tante, sama tua, semua keluarga besar Ompung Roni bangga melihat mama sama bapak. Jadi sai anggiat ma tong do songon na didok ni laemu nangkin, tu amang bao dohot eda dison, sai penggeng sarimatua ma hamu tutu paihut-ihut angka bere nami, ianakkonta on sude. Penggeng saur matua sahat tu na marnini tu na marnono. Ima tutu. Hamu do nomor dua do hamu boru di keluarganta. Alai parjolo do ho marpesta sian kakakmu, ya. Parjolo do ho antong kakakmu, baru dung tamat kuliah, karejo si Nil, ndang marpesta dope. Alai ho nga marpesta. Ya. Iya. Kakakmu, ho parjolo sian kakakmu. Jadi bangga kami. Sehat-sehat ma hita tu joloan ni ari on. Selamat berbahagia lah ya, Nang. Ya. Jadi, ala naung jumpang ma tingkina tutu, dison pasahathon ulos ma hami sian hami tulang, nang songon i nang ompung. Horong ompung semua ya. Jadi, di hamu parmusik nami. Santabi jo, raja nami, di hamu hula-hula nami saluhutna, nang tulang nami, bona tulang nami, tulang mangihut nami. Podamuna i do na tongtong huingot hami, mememuna i do tu hami pargellengonmuna. Molo ro hula-hula, tulang, nang saluhutna na pinarsangapan, di na mamboan tangiang pasahathon angka parbue ni holong. Tama ingkon baenon do rohana marbunga-bunga. Raja nami, raja bolon. Molo tung on ma tingkina, dison ma nang pasahaton nami. Molo sian hami marpangidoan, mamereng hita di partingkian. Anggo roha nami nian ingkon marbunga-bunga do tanganmuna i baenon nami. Alai ala ni partingkian raja nami, molo tung holan rohamuna i hubaen hami marbunga-bunga, marhite na surduk tangan nami manjalang hamuna saluhutna, dung dipasahat hamuna parbue ni holongmuna tu beremuna dohot ibeberemuna. Adong do hata ni na matua na mandokkon raja nami, ndang sundat inna pudung ia so sangkot gabe balia. Ndang sundat inna uhum dohot adat, molo tung sijamaon ni tangan na so sadia. Raja nami, raja bolon, molo tung holan tangan na surduk hami ro manjalang hamu, pasangaphon hamuna saluhutna horong ni hula-hula nami, tulang nami, bona tulang nami, tulang mangihut nami, nang saluhutna hula-hula nami. Asa dohonon nami songon hata panimpuli, hata ni situatua i, asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma pe pangarahutna. Molo tung so sadia pe raja nami, na boi tarpatupa hami dalan nami palashon rohamuna songon dalan nami manjalang hamuna. Uli las ma roha ni raja i. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Pasahat hami ma tu hamu.